Tsiku labwino, tsiku lopambana kwa inu nonse amene mukuonera wireless yanu ino yakanema ya Times. Pano tabwera ndi programu ya Sports Arena, ndipo mpulogalamu ino ndikhale ndi Peter Kanjere kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudzatu game ya pa Independence ya Nyasa Big Bullets ndi Be Forward Wanderers, komanso tikhale tikukamba nkhani ya Super League, komanso tione kuti kodi ma Queens akupanga bwanji pa ulendo wawo wa ku Mangalande. Ndiye mutakhala pomwepo pamenepo tikubwera ndi zambiri zokhudza nkhani zimenezi. Monga ndanena kaletu kuti mpulogalamu ino ya Sports Arena lero tikhale tikukambirana nkhani zosiyanasiyana, koma makamaka nkhani yathu itamange nthenje panotu ndiyokhudza nkhani imeneyi ya Independence Day celebration game between Big Bullets ndi timu imeneyi ya Be Forward Wanderers. Masewera amenewa akuyenera kukhala pa Kamuzu Stadium. Masewera amenewatu achitika pamenepo bungwe limene la Football Association of Malawi lalephera kupeza timu ya ku Zambia kapena ya ku Mozambique kuti adzasewere ndi timu ya Flames pa masewera amenewa pa tsiku limeneli la Independence Day pa 6 July. Nde pano, Peter, mwina mwache tikuona kunazo kuti Independence, Nyasa Big Bullets ikukamenya ndi Be Forward Wanderers. Nthawi zambiri tinazolowera kuti pa Independence timakhala tikuonera mwina mwache ma international games, koma pano akuti chifukwa choti mwina mwache komiti yoyendetsa ma celebrations amenewa a Independence anasankha mochedwa, malinga ndi amwanamveka, ndiye nthawi yopanga secure ma friendlies amenewa anachedwa. Ndiye ukuona bwanji kunazo kuti was it necessary mwina mwache kuti pakhale masewera a Be Forward Wanderers ndi Big Bullets pano kuti league ikadali pakati and mwina mwache kuyembekezera mwina mwache kupeza nanso mu masewera wa Super League? Tikuonera kuti mwina kusiyanapo ndi kupanda mwina mpirawo, chifukwa kuti Bullets ndi Wanderers matimu akuluakulu, ndekuti akudziwa kuti ukabwera anthu ambiri, chifukwa mpira wa matimu awiriwo sizitengera kuti ka ndiwopimana mphamvu kapena ayi. Ndiyeno poti za national team zakanika, bolako kuti matimu awiri akasewera. Komabe zitengera kuti kodi makochi a Bullets ndi Wanderers akaona mpira umene bwanji. Ndili ngati kochi wa Bullets Wanderers, ndingagwiritse ntchito mpira umenewu kukayesa anyamata amene sasewerasewera, amene akuchokera ku ma injuries, amene mwina angu apanga promote kumene kuti akhale ndi game time, chifukwa mukaona ku Bullets kuli anyamata ena ndithu season inoyo sanaununkhe mpira, sanasewere. Ku Wanderers kumene kuja mu pre-season timaona achina Chikondi Kamanga and the like, anyamata oti akusewera bwino mu pre-season, pano sakusewera. Chimodzimodzi ku Bullets kunali player wabwino ngati kuli player wabwino ngati Ben Manyozo and the like. Panopa ifondo ligi yatentha, kochi ndithu akugwiritsa ntchito anyamata ena ndi ena, ndiye kuti uwu ndi mpata oti matimu awiriwa mwina athe kugwiritsa ntchito ma player ena, chifukwa kuti timu ina iliyonse imasayina mwina ma player okwana 30, komano amene angalowe pa game imodzi mwina ndi 11, mukaphatira ndi ma substitutions ndiye kuti mwina anthu 14 per game. Ndiyeno uwu ni mpata oti asewere anyamata ena. Komabe mukamasewera mpira mpikisano umenewu season ili mkati, pamakhala nkhani ya ma injuries. Ndiyeno tikhulupirira kuti matimu awiriwa akonza zinthu zimene, koma 6 July kalekale inkakoma ma national team akusewera izi, ndiye tisaname, kalekale game ya 6 July inali game yaikulu. Chodabwisa, Peter, ndichokuti aliyense chaka chilichonse timadziwa kuna zoti pa 6 July pazakhala chikondwerero chimenechi. How come kunazo kuti zikukhala ngati kuti inali last minute arrangement, kuti ayi, tiyang'ane Zimbabwe, I mean, tiyang'ane Zambia, tiyang'ane Mozambique? Ndekuti analibe nthawi tinazo kuti samadziwa kuti pazakhala chikondwerero chimenechi? Ndikuona kuti amadziwa kuti pazakhala chikondwerero chimenechi, chifukwa tsiku ndi loyikika. Mwina chimangosintha zoti tsikulo pazakhala chani chani, nthawi zina kukhala national team kapena sikukhala national team, koma tsiku ndi loyikika. Komano ndikuona ngati kuti amene akuyendesa mwambo umenewu, ambiriwo onsewo tingonena kuti sikuti amayendesa za mpira, za sports. Ndiyeno mwina amaona ngati nzophweka kuti mwina patangotha masiku awiri, masiku atatu, mawiki 2, akhoza kunena kuti Flames ibwere, timu idzasewere nayo. Mwina awatengera zakale, chifukwa kuti kalekale matimu ndithu kuti adzasewere ndi Flames sizimavuta, ungowalembera kalata amabwera. Pano koma mpira unasintha, mpaka panafika poti mwina kuti upeze friendly ulembe ntchito timati ma match agent amene amatha kukulumikizitsana ndi timu. Ndiye panopo mpira unasintha, zimavuta kwambiri kuti mupeze friendly. Panopo mukanena Zambia, Zambia kuti ibwere, ili ndi ma commitments ena ndi ena, amakhala kuti national team ija chaka chonse ayibuka kale. Zochitika zambirimbiri. Tikana zathu aku Zimbabwe kulibe, iwo aja ali kuchani, ku AFCON. Zambia pompano inali ku COSAFA, kuliso ma All Africa Games qualifiers, ma Olympic qualifiers. Komanso ngati Mozambique, kunazo kuti iwo ligi yawo, chifukwa amasewera ma international games ena, nde ligi yawo imachedwa chedwa, ndiye pano sangakwanisenso kuti apange postpone ma games ena chifukwa cha Independence celebration ya Malawi. Sangapange postpone chifukwa kuti masiku ano mpira wa masiku ano umayendera kalenda, chifukwa kuti mukangophonyesa kalenda pena pake, ligi yonse imakhala affected. Ndiyeno sizophweka kupeza international friendly game. Komano mutakonzekera bwinobwino, ngati afuna kuti Malawi izisewera ndi timu ina yakunja pa 6 July, aziyamba kukonzeka noti patatha chaka kuwalembera kaaku Kenya chaka chino mpikisa game yoti zasewedwa chaka chamawa, chifukwa kuti mmene ndanenera, anthu amakhala fully booked. Komanso tikaona Flames pakati pa simasewera bwino, matimu ambiri sangadudulukire kuti akasewere ndi Flames. Ndiyeno mwina chikhulupiriro mwa Flames chinachoka, chizibwerera pang'ono-pang'ono. Ndiye ma factor onsewa. Komanso sewale pirani pali matimu ena akuluakulu kuti uwayitane amakuwuzani kuti ifeyo player aliyense amalandira ndalama zakuti, sizimakhala zaulere, mayenera kuti iwo aja amachaja appearance fee. Nde masiku ano mpira wa masiku ano unalowa ndalama, sizakale zoti mkhoza kungoyitana timu chiyitane itane. Komanso kaonetsetsa Nyasa Big Bullets ikhala ngati kutinso game imene yakhoza kusewera Loweruka lino, komanso la Mulungu pali fixture ya iwowo ndi Mlatho Mponera. Zimene ndikunena kuti pamenepo mpira uwu ngati afuna azasewere bwinobwino, umene angoseweretsa ma player a youth ndi amene akufuna kudzitolera chiwa cha masiku ano mmatero, amene sasewerasewera. Koma kuti akaseweretsa anyamata enieni zikhoza kuvuta, ena pamakhala ma injuries and the like. Ndiye apopo tikuziwa kuti tikuona mwina anthu akaonera Bullets ndi Wanderers, komano makaka okhawo akakhala Bullets ndi Wanderers, koma osati anyamata awo enieni. Komano ukuti ukaonetsetsa, Peter, 55 years after independence, panopo mpira wathu ukuona kuti uli pati? Iyayi, pitirani. Tikanena za mpira wathu, tingonena pa ma ranking, dzanadzanali inali pa 128, pano yakwera pang'ono, mwina cham'ma 126. Ndeno 126, timu iyi pa mandandanda wa matimu 206, Malawi ili pa 126. Ayi, mpirawo watsika, chifukwa ndikunena izi fa 1993 timu iyi inafika pa 67. Pano tili 126. Nde sinkhaniso yochitanso kudabwa kuti timu ili pati. Timu iyi ayi, pano inazizira, si motonso, si Malawi Moto. Kalekale ngati Malawi Moto, Malawi Moto. Ayi, pano si motonso, ndiyozizira. Timu iyi inalowa pansi ndithu, pitani. Zinthu zambiri, maseweredwe, ma results, chani, inalowa pansi. Ma standards athu, I think 55 years after independence, panopo angopangira no sink. Koma ukuona kuti makamaka alowa zaka ziti ndi ziti zimene ma standards amenewa? Chifukwa poyamba paja, Peter, chama 90 mujabe timakhala tikukhulupirira kunazo kuti tili ndi timu yabwino kwenikweni. Alowa pansi patipati? Anthu zinthu zinakhotatu mwina kuyambira 1990, chifukwa kuti anthu ena mwina amakamba mwina cham'ma 1999 and that, komano ine ndimaona ngati kuyambira 1990. Panali gulu la anyamata ena amene anasewera ku Eastern Central ya 1988, kenako All Africa Games. Ye, achina Frank Sinalo, Kennedy Malunga, Mavuto Lungu, Mavuto Lungu. And the like. Nde kumazabwera chakumapeto kwa china John Maduka. Atangochoka amene ajawo, zinavutanso kuti timu ija tikonzeke, foti kunalowa zinthu zambiri. One, madulira poyendetsa mpira, madulira posula ma player, madulira poyendetsa mipikisano, kubazaka. Kubazaka kumene, maduliranso pa nkhani yoti anthu asewerera pati. Mnaona, mukhoza kuona kuti zinthu zambiri posewerera kalekale, nthawi imene tikunenayi, kalekale Lilongwe Community Center ground panali malo omwe asewerera, or even Eastern Central Africa. Kamuzu Institute anali malo oti iye okhazikika, komano pano mutapitapo simungasewere international game. Ndiyeno zinthu zambiri zinalowa pansi mumpira muno. Munazalowano anthu ena ake kuti akungofuna kutchuka, koma osati afuna kuyendesa mpira. Tinezo kuti mwina mwache of late mpira walowa kamberembere kwambiri. Ayi, izo ndenso sungachite kunena paliponse, chifukwa kunapezeka kuti even kalekale akati supporter amakhala gentleman, amavala ndithu. Kumona ukaona anasimba, si support oti amapita kukasapota mpira ifoti asowa chochita. Ayi. Amapita kumene kuja asiya ntchito zawo, ali ndi ntchito yawo, ali ndi business yawo, amasiya zimene zija kumakasapota. Koma pano kusapota kwakhala kuti chifukwa kuti tilibe chochita ndiye tikasapote mpira. As a result, kwachulukano basi ino makhumfu, kugwirana pakhosi. Ndeno kumasapota zinalowa pansi. Mayimbiridwe amene kalekale tikamanena kuti a Magneva Mang'anda anali mkulu wa polisi tu, amwafuliro anali oti akuchokera, koma nde tinakhwefula masankhidwe a mapuleya. Kalekale kuti ukasewere national team, amachita kukusula ku primary school, kumachita kudziwa kuti awa Mavuto Lunguwa akuchokera ku Chichiri Secondary School, akamenya national team. Akamenya national team, akabwerera kukalemba mayeso, munthu ukuchita kuonera kuti uyuyu akunkonzekeretsa kuti dziko lili zadalira. Panopa timatenga aliyense, player oti sakuzindikira bwinobwino kuti kumenya national team nchani. Nchani. Timangoti chifukwa tilero wachinya zigoli zitatu ku Mchesi, ku Phalombe, kuti amene uja basi apite ku national team. Straight ku national team. Ndeno kalekale akina Phiri amachokera ku Chaminade Secondary School, kuchoka amene kuja kuzasewera ku Bullets, kubwereranso kumene kukapitira maphunziro. Kalekale mpira Panali Central High School. Panali Central ma players High, ambiri akina kumene. malemu Jack Chamangwana akugwira kumeneko. Even Chichiri chinali school yabwino ndithu imene yoti even azungu amaphunzira kumeneko. Ndiyeno kalekale mpira umagona mma primary school ndi ma secondary school. Pano mpira tangusandutsa kuti pena paliponse timakantenga player wa national team pena paliponse. Ndiyeno zimenezo zasokonekera mayendesedwe, zasokonekera. Komanso kapeza kuti player wa national team akumenya nawo social, player wa Super League akamenya nawo social football nangano off season omwe azipuma. Nanga sizijanana kuti amakhala kuti alibe chochita, alibe career bwinobwino, alibe kudzisamalira, tsogolo lake samaliziwa bwinobwino, amakhala ngati zinthu zakungopanga chifukwa kuti amatha kubwiza basi. Mpira sumayenda choncho, imayena kuti career. Kalekale tupirani ndimati ine nkamakaonera training ya timu ngati Berek Power Park, MDC, anthu amene amabwera amene kudzatraina, wina umuona kuchokera ku MDC, wina kuchokera Imports and Exports, wina kuchokera ku pa packaging ntchito zawo. Kuchokera ku ntchito kudzasewera. Ndiye ungadabwe kuti munthu amazisamalira. Amakhala kuti anthu ndiwozindikira. Panopo tasandutsa mpira kukhala ophweka, aliyense akhoza kusewera mpira. Iyayi, mpirawu umafunika munthu woti ali ngozindikira, chifukwa munthu wozindikira sangalole kuti wapita. For example, munthu zitheka bwanji kupita ku South Africa kuma trials, nthawi yoti anthu akukambira kuti afuna kukusayina, iwe uli kumo, kubwera kwenje utaledzera? Chabwino Peter, I think nkhani imene ya independence itakwamba kokwanira ma national team, 55 years after independence. I think apapa tikaonerabe mpira wamene wa Nyasa Big Bullets ndi Be Forward Wanderers pa Kamuzu Stadium Loweruka lino. Mukuoneratu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television mamasiku onse. Muli ndine mkonzi ndi muulutsi wa program ino, Pitirani Kachinziri, komanso sindikuti ndekha mpulogalamu uno, ndikucheza ndi mzanga uyu Peter Kanjere. Ndiye mutakhala pomwepo pamenenso tikubwera ndi nkhani zina zotsatira mchigawo chachiwirichi. Monga ndanena kaletu, mpulogalamu ino ya Sports Arena tukhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero, koma panopo nkhani yathu yachiwiri yotsatira mpulogalamu ino ikhaletu yokhudza masewero amenewa a Super League. Ndiye tione kuti kodi masewero a Super League ayende bwanji. Masewero a Super League tu ali chonchi: Loweruka lino, zikhanga tunazo kuti ayi ndithu, pamene pa Kamuzu Barracks ikhale kumenya ndi Karonga United. Pamenepo Sunday ndipamene pakhanga tuya ndithu pali ma games angapo. Tikuona pamenepa ndithu kuti Silver Strikers ikhale kumenya ndi Moyale Barracks, pamenepo Nyasa Big Bullets ikhale kumenya ndi Mlatho Mponera, ndiponso timu ya Silver Sporting ikhale kumenya ndi Ntopwa, pamenepo Dwangwa United ikhale kumenya ndi Karonga United. Umo ndi mmenemo ma fixtures atayendere Loweruka ndi la Mulungu. Ndiye tiye titangoonako pakuti log table ikuyenda bwanji. Log table tu ya Super League ikuyenda chonchi: pa number 1 pali timu imeja ya Wanderers, 8 games 19 points. Pa number 2 pali Ten Stars, 9 games 19 points. Pa number 3 pali Blue Eagles, 9 games 17 points. Pa number 4 pali Kamuzu Barracks imene itu yamenya ma games 8 ndipo ili ndi 17 points. Pamenepo Nyasa Big Bullets ili pa number 5, 8 games 15 points. Pa number 6 pali Tigers, 12 games 15 points. Pa number 7 pali Silver, 7 games 12 points. Pa number 8 pali Karonga United, 8 games 12 points. Umo ndi mmenemo top 8 ya Super League ikuonekera. Ndiye mwina mwache titapita ku ma games amenewa, Peter, mwina mwache zikuoneka ngati Sunday ndiye pali ma games involving ma Super League giants. Silver Strikers ikumenya ndi Moyale ku Silver. Ukuona kuti ikhoza kukhala game ya mtundu wanji, mwina mwachangu changu, Peter? Ah, ikakhala kuti game ya mangawo, ifoti nthawi zambiri Moyale imavutisa Silver Strikers, komanso Silver Strikers nthawi zambiri pa khomo simapanganika. Matimu onsewo mpirawo ndi wa matimu osapanganika. Result yake ikhoza kukathera draw mmene ndikuonera. Okay. Silver Strikers ndi Moyale ikhoza kukathera draw result yake. Komabe ikuoneka ngati kuti Silver Strikers pano yagaina confidence itatenga chikho chija ndikufika pamene Vuto cha lake Airtel. Vuto lake ndiloti anyamata akhalabe ali ku honeymoon, timati akhalabe ali ndi matsire a chikho cha Airtel Top 8. Zimakhala zovuta kuti mwatenga chikho nde mukasewerenso mpira, umakhala ngati kuti anyamata kulimbikira kumacheperako, ndi zimatengera kuti anyamatawo akonzekeretsa bwanji mpira wovuta kwa Silver Strikers, chifukwa akuchokera kotenga chikho, akudzimva mapuleya ena osakhazikika, osowa experience. Komano kwa Moyale, game imeneyi ikuyenera kupambana ngati ifuna kuti isunthe patsogolo. Komabe ili ni ntchito kwambiri Moyale kuti ipange push kuchoka pa position number 10. Ayi, Moyale ya masiku ano ndi yapendapenda, si yaja a Nicholas Muhango. A Charles Kamanga akuyesetsa kusula timu ina, komabe iyayi, zikuvuta be pang'ono pang'ono mpang'ono ndithu ku Moyaleko. Chabwino Peter, game imeneyo ndi ya Silver Strikers ndi Moyale. Game imeneyitu ikhale ndithu ku Silver Stadium. Silver imeneyi ili pa home, kuyesetsa ndithu kuti iya itatenga Airtel Top 8, mwinanso ifuna panopo itapanga chamuna kuti itengenso chikho chimenechi cha Super League. Ndeta tiye titaona kuti game ina papa ndiyo khudza tu Nyasa Big Bullets ndi Mlatho Mponera pa Kamuzu Stadium. Nyasa Big Bullets ikuchokera kopanga draw 2-2 ndi timu imene ya Savenda Chitipa United. Zikhanga tinazo tikudali mpungwepungwe ku Bullets. Iyayi, singapange draw ndi Chitipa United mpaka na ndithu iyayi. Tikupeza zoti pali zinthu zambiri zimene zachitika pamenepo, kukakambirana club house, kupanga izi ndizi. Pano akapezananso ndi Mlatho Mponera pa Kamuzu Stadium. Kamponera ndiyovutanso, naona ikusewera ndi Wanderers, iyayi, imasewera imakonderana. Kusiyana kwa Chitipa ndoti Chitipa ndi timu yabwino kwambiri foti imatha kuchinya, koma ndaona Mponerayo ngati ifuna kudzachinye Bullets, chifukwa Bullets zakhala kuti yakwiya, ichokera kwa draw ija, sadzaseweranso mongoyerekezera, chifukwa nthawi zambiri matimu akuluakulu, timati akuluakulu, amati akamasewera ndi matimu ena oti sakuwadziwa bwinobwino, amakhala ndi kamtima koderera. Komano apapa Bullets sindikhulupirira kuti aliponso atadzaderere player amene atadzaderere timu ina, chifukwa zimene za zichitika ndi game ya Chitipa ija zayeresa m'maso kuti matimu season inoyo mwinanso matimu ena akonzeka mwa njira ina. Ndiye mukaona Mponera naye ikusewera ndi Wanderers pa stadium, iyayi, iyi ndiomenya. Koma kusiyana kwa Chitipa ndi Mponera ndikuti Mponera imamenya bwino, game imangothera hii ha osachinya, pomwe Chitipa iyayi, imatha kuchinya. Ndiyeno ndikuona game ibe ndikhoza kuipatsa kwa Bullets ibe, koma Bullets iyo ikonzekere kuti ikathamanga, chifukwa Mponerayo woponderana iyayi ulipo kumene kukula china Kevin Malikebu, china maplayer oti ena anasewerakonso Bullets, oti amayidziwa bwinobwino Bullets ndithu. Chabwino, tione kuti zoti Bullets ndi Mponera zithe bwanji kumeneko. Komabe Peter, tatiye titakayiona game inanso mwina imene ikhala ngati kuti yochititsa chidwi mu mzinda umene wa Lilongwe, ndi Silver Sporting versus Ntopwa United. Mpira wovuta kwambiri kwa Silver Sporting Club, chifukwa kuti iyoyi ndithu ikungopereka mapointi, magemu 5 onse kumangogonja, magemu awiri otsatizana agonja pa khomo, akayenda kugonja. Ndeno anayamba kugonja ndi Bullets 6-0, kena kugonja ndi 10 Stars, agonja ndi Wanderers. Nde iyayi, sizikuyenda bwinobwino. Anagonjanso ndi Silver Strikers, sizikuyenda bwinobwino. Ndi akukakumana ndi Ntopwa yoti nayonso ndi timu yoti yangula kumene Super League, koma nayonso ndi yaziwindi ndithu. Anyamata ake ambiri ndioti akufunitsitsa kupanga mayina ndithu. Ndeno mpirawo ndi wovuta, kutengeranso kuti Ntopwayo nayonso woponderanawo nde ulipo ndithu. Ndi game yovuta kwambiri kwa Silver Sporting Club, mwinanso kuposa Wanderers, foti Wanderers loyena achinya, koma at least amadziwa kuti Wanderers imasewera bwanji, komano Ntopwayo sakuidziwa bwinobwino. Ndi game yovuta kwa Silver. Sindingadabwe ntaonanso Silver itagonja ano kachisikisi kutsatizana. Chabwino Peter, mwina mwacheta iwona Super League imeneyo ndithu. Masewera amene atakhalepo Loweruka ndi la Mulungu mu mzinda ku Blantyre komanso ku Lilongwe. Ndiye pano mwina mwaketi tamaliza ndi nkhani ya azimayi awo athu awa, ma Malawi Queens agonja ndi England 44-57, komanso tu amenewa akuyenera kupanga participate mu chikho chimenechi cha Netball World Cup ku England. Peter, ukuti ukaonetsetsa kwenikweni nkhani ya azimayi athu amenewa, do you really think panopo, Peter, tili ndi timu yokuti kumene kuja ikapanga zakupya, kapena ikakhala nkhani yomweyo ya masiku onse, popezanso panonso yagwa kuchoka pa number 6 ndikukafika pa number 9 pa IFNA rankings? Ndithu, Queens iyo sindingakhale ndi chikhulupiriro nayo kwambiri. One, ndikunena izi foti timuyi yapita kumene kosasewera masewera opimana mphamvu. Masewera akusewera ndi achina England opimana mphamvu, komano mpikisano wayandikira chifukwa kuti Malawi iyamba mpikisano posewera ndi New Zealand pa 12 July. Ndiyeno pamene tikukambirana pano pangosala masiku ochepa, ndiye mpikisano otero opimana mphamvu osewera kuti game yasawandikira, nthawi zambiri atsikana amakhala awopezera miyendo kuopa kuvulala and the like, komanso sizimampasa kochi mpata kuti akonze mwina ndi mwina, ndiye nthawi iyi yafupika. Ndiye mwachidule, ma Queens amene apita ku Liverpool ku mpikisano wa World Cup ndi omwe omweyo, atsikanako omwe omweyo. Ndipo Sayenda ankatiuza kuti akupanga timu ina kumene ndayionapo timu imene yapangidwa chifukwa ma players ache ndi omwe omwewo amene akupita kumene. Pirani, ndizovuta kuti Asayenda apange timu ya nyuwani chifukwa kuti Asayenda aja samayendesa maklabu. Ndiyeno Asayenda amatengera, amadalira ma player amene ali mu maklabu. Ndiye mukaona netball ya kumalawi kuno, matimu amene amasewera netball yokhazikika yopikisana kwambiri ndi matimu 6 okha. Matimu 6 imwe, chifukwa kuti kuli mavuto azachuma, matimu osakupanga invest, alibe matimu achisodzera oti angamasule atsikana anyuwa atsopano, komanso alibe, palibe ligi ya chisodzera. Zichatanena zakuti kalekale netball imayambira ku primary school, secondary school. Ndeno sipakubwera atsikana atsopano oti Asayende asankhe, chifukwa kuti Asayende kuti asankhe akuyenera kukasankha ku maklabu, ndiye akusankha ma player omweyo chifukwa kuti ndi omwe omweyo amene akusewera. Ndiye apapa ndizovuta, rebuilding singatheke ngati kumusiku tisakukonzako. Ndiye awawa mavutowa ndikuti apitirirabe unless zinthu zambiri zitasintha mmene netball imayendesedwera, makamaka chithandizo ku netball. Makamakanso kusowekera kwa mayi Kumwenda ku mpikisano umene upita, ukuchiona bwanji? Ah, tisaname, mwayo Kumwenda kumbali yochinya amayesetsa, komabe ku competition iyi si nkhani yochinya yokhayi, komanso kutchinjiriza. Ndeno nkhani yake ndimene tikunena kuti atsikana ake ndi omwe omwe. Inde, mwayo Kumwenda kulibe, koma tisaiwale kuti Joyce Mvula nayenso iye ayolo anavulala pakatipa, koma akusewera bwino. Komano nkhani ndiyoti timuyo ndi omwe yomweyo, imafunikabe ndithu thandizo lina ndi lina kusokerera ndi atsikana achisodzera a speed and the like. Komabe mmene apitira kumeneko ndoti modzidzimukira momwemo, nkhani yoti kulibe ndalama chani, mmene zimachitikira muja. Ndiye sitingayembekezere zambiri, sitinadzale mu ma Queens amenewa, sitimadzala mu ma Queens. Ndiye zimakhala kuti zosamveka kwenikweni kuti tiziyembekezera zambiri. Mukaona atsikana mwina ndalama zimene ali kuwapasanso ndi zochepa and the like, ndiye sitingayembekezere zambiri. 55 years after independence, pamenepo Malawi no Queens ikugwa kuchoka pa namba 6 kukafika pa namba 9. Iyi Zikutanthauza chani? Ayi. Mwina tingotsekapo nkhani za masewerazi. Ayi, tisatseke, tikhale ndi chikhulupiriro. Chifukwa poyamba tinkati Malawi Queens, ndi Malawi Queens yonso ndimene afika size kumenyedwa ndi Zambia. Aja azibambo awo wanso awa ma Flames ndejerejerenso. So chenicheni chikuyenda ndi chiti in terms of sports Ayi, 55 years after independence? Kumasewera palibe chikuyenda, tingonena mwachidule, kumasewera palibe chikuyenda chifukwa kuti zalowa chibwana. Sitikuyendetsa bwinobwino zinthu zija. Tikakhala kuti tili serious bwinobwino, zinthu zikhoza kuyenda. Ndiyeno zonse zikuchitika ku mpira wa atsikana, wa azimayi, ndi mavuto ake ndi omwe omwewo. Tikukamba za ma Queens pano, sitinganene kuti pa Queens posewera pake ndi chani. Blantyre Youth Center, mukamva zina Blantyre Youth Center, anapanga zoti ana ang'ono azikaphunzira masewera. Nde pali cement, amasewera pa cement. Ndiye pamene paja munasandutsa kuti ma Queens azisewera, ma Queens bweza ali ndi malo awo awo, koma sitikupanga invest posewerera pa Queens, sitikupanga invest posewerera maklabu, sitikupanga invest mma competitions, sitikupanga invest kusula makochi. Mpaka pano timadalira Asayenda omwe omwewo, sitikusulabe makochi ena, sitikusula ma umpire, mayendesero zinthu mpira titangozisiya. Ndikuona ngati kuti mwina zamasewero kumalawi kunoko tinazisiya giya, tinasiya kuti azingoyenda zokha. Koma corruption, eh? Chabwino, mumaoneratu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television mwa masiku onse. Mnali ndine mkonzi ndi mulutsi wa programu ino, Pitirani Kachinziri, komanso tusinali ndekha mpulogalamu ino, ndimacheza ndi mzanga uyu Peter Kanjere. Mutadzakhala pompotu Lolemba lino pomwenso tikubwera ndi zina zotsatira zokhudza masewero kuno ku Malawi komanso maiko ena akunja. Tingoti zabwino zonse pamene mukuonera mapulogalamu otsatirawa pano pa Times.